Qhawe lamaqhawe. Yes, we glorify your name. Qhawe lamaqhawe. Yes, we magnify your name. Qhawe lamaqhawe. La Yesu, oh angakona, etilwe ratatana. La Yesu, oh angakona, etilwe ratatana. Yes, ikonaka yaramina. Shubaga, Ikonaka yaramina, Lazi shubaga, Ikonaka yaramina, Lazi shubaga. Lazi shubaga, Ikonaka yaramina, Lazi shubaga, yes, Ikonaka yaramina, Lazi shubaga. Oh, amen, amen. Oh, hallelujah. Oh, amen, hallelujah. Oh, amen, amen. Oh, hallelujah. Oh, amen, hallelujah. Oh, amen, amen. Hallelujah. Amen, hallelujah. Oh, amen, amen, hallelujah. Oh, amen, hallelujah. Oh, amen, amen. Oh, hallelujah. Oh, amen, hallelujah. Oh, amen, amen. Oh, hallelujah. Oh, amen, hallelujah. Oh, amen, amen, hallelujah. Oh, amen, hallelujah. Oh, amen, amen, hallelujah. Amen, hallelujah. We glorify your holy name. We bow before your throne. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne. We glorify your holy name. Qhawe lamaqhawe. We glorify your holy name. Qhawe lamaqhawe. Yes, hallelujah. Yes, hallelujah. Hallelujah. We bless you, Lord. We give you glory. We bless you, Jesus. We bless you, Father. We bless you, my God. Hallelujah. We bless you. Hallelujah. We give you the glory. We adore you, Lord. We adore you, Lord. We adore you, Lord. Lord. Oh Jesus, we magnify your name, Lord. You are wonderful, Lord. You are wonderful, Lord. You are wonderful, Lord. You deserve the glory, Lord. You deserve the glory. Yeah, yeah. Wonderful Jesus. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Your name, Lord. Yeah, yeah. Jesus. Yeah, yeah. We love you, Lord. Bless your name, Lord. We love you, Lord. Thank you, Jesus. We love you, Lord. Thank you, Jesus. We love you, Lord. We love you, Lord. Thank you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. You are holy, Lord. You are holy, Lord. You are holy, Lord. You are holy, Jesus. You are holy, Jesus. Usazekile Jehovah. Usazekile Yesu. Thembekile Yesu. Jehovah wena. Yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ranarabosi kayederebo. Shandarabosi arabaye. Korobaye nerebo sacharaba. Mandorobosi araba sheke. Koroboye nerebo sacharaba. Mandorobosi araba shekerebo. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Your grace, Papa. Your love, Lord. Your blood, Lord. Your protection, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You are our rock, Lord. You are our rock, Lord. You are Jesus. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. You are holy, Lord. We thank you, Jesus. We love you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. We magnify your holy name. You are wonderful, Jesus. We give you glory, we give you honor. Haramanosi kasha. Hanarabosi arabasha. Mandarabosi arabasheke. Thank you, Father. Utlakukile tlakashiluvelo xa wena. Utlakukile Jehovah. Ramandorobosi kasha naraba. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Your grace, your love. Vofane ravo fanerwa vo fanerwa ngaurendi vole vofanelwa vofane morena vofane vofanelwa vofanelwa ngaurendi vole vofanelwa vofanelwa Vofanelwa. Betelani Xikwembu mavoko. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ha yimise sweswo na mixeweta vamakwerhu hi vito ra Hosi Yesu Kreste. Amen. Hi khensa Xikwembu lexi nga hi kotisa ku va hi tlhela hi hlangana namuntlha tanihi vatirhi andlwini ya Hosi leswaku hi ta lotiwa. Hallelujah. Rito ra Xikwembu ri vulavula leswaku loko xihloka xi nga lotiwanga swi teka matimba yo tala ku va xi tsema, kambe loko xi lotiwini xa kariha a swi lavi ngopfu ntamu. Se yo mhaka na hina tanihi vatirhi andlwini ya Hosi swa fanela ku va hi kuma tidyondzo leti hi lotaka. Se hi ndlela yaleyo loko ha yimile va mahlweni na risimu leri a va ri karhi va hi sumele rona mantiva, hi ta va hi ri karhi hi amukela papa leswaku va ta hi dyondzisa. Xikwembu xi hi katekisa. Hallelujah. Wo fane rabo fane ra wo fane ra ngaurendi moela wo fane ra wo fane ra Hallelujah. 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 Glory be to Jesus. Hallelujah. Ai bena mavoko na kambe kha hi tshamisa hansi. A khensa worship team khensa swinene ngopfu na vachayi khensile swinene. Hi ta ni rhandza ku va ni mpirisa eka madyambu ya namuntlha hi vito ra matimba ra Hosi Yesu Kreste. A hi nge amen. Hi ta tsutsumela eka dyondzo ya hina ku yisa emahlweni. A hi lavi ku va hi teka nkarhi, ho lava ku vhela hi nghena straight eka dyondzo ya hina. Khensa ku va mi fikile, ha swi tiva leswaku mi busy swinene, mi suka mintirhweni, van'wani va driver va suka kule. Ha swi khensa swinene sweswo. Ngaku Hosi yi nga hi katekisa. Hi ta ya sungula hi ku hlaya Job 33 hi sukela ka verse 13 ku ya fika verse 18. Job 33 verse 13 ku ya fika verse 18. Ta kombela ku va hi hlaya, ta rhanga ni hlaya hi Xinghezi haleno mi hi hlayela hi Xichangana. Leti landzelaka tivhesi loko swi endleka hi nge ti hlayi, hi to ti quote kunene ivi se mi kha mi tsala ehansi. Job 33 kusukela ka verse 13 ku ya fika verse 18 yi ri, why do you contend with him? For he does not give an accounting of any of his words. For God may speak in one way or in another. For God may speak in one way or in another. Yet man does not perceive it. Yet man does not perceive it. In a dream, in the vision of the night, when deep sleep falls upon men while slumbering on their beds, then he opens the ears of men and seals their instructions, in order to turn men from his deed and conceal pride from men. He keeps back his soul from the pit and his life from perishing by the sword. Xichangani. Hi Xitsonga yi hlayeka hi mukhuva lowu, buku ya Jobo 33 yi sungula ka verse 13. Hikwalaho ka yini u vilela hi xona u ku, marito ya mina hinkwawo xa ala ku ma hlamula? Xikwembu xi vulavula hi tindlela to hambanahambana, kambe vanhu a va xi twi. Xi tirhisa milorho ni swivono swa vusiku, loko vanhu va ha hluriwa hi vurhongo, va etlele emasangwini. Kutani xi va hlevetelela etindleveni, xi va tsundzuxa, xi tlhela xi fungha. Xi va tshikisa mintirho ya vona leyo biha, xi va sivela ku tikurisa, xi ponisa vutomi bya vona esirheni, xi va sirhelela ematlharhini. I khongeleni. Father, we thank you and we glorify your name. Mighty God, here is your word, Almighty Father God. Here is the whole session, Father God. Speak to your people, Father. Let there be shiftings, Almighty Father. Mighty God, your will be done. Your will be done in their lives, Father. Halashiga pereketitala kamakoti pere. Alasilele bereketi kamara. Asakala tite pereke sikatama. Halabaraka shiketeme. In Jesus' wonderful name. Hallelujah. Glory be to Jesus. Be still and know that I am God. Be still and know. Okay. I'm whistling. I am God. Be still and know that. Be still and know. Be still. Hey. Oh, then I am God. Oh, be still and know that I am God. Be still and know that Ndi hlula wena Hosi, di fambise hinkwako kwa wandihlula wandihlula wena Hosi, ndi fambise hinkwako kwa inkateko ikate koloku amen wakula landa wena ho sabe. Ku ya mahlweni na dyondzo ya hina leyi hi nga yi sungula vhiki leri nga hela, a hi vulavula hi vurhangeri lebyi fambisiwaka hi moya lowo kwetsima. The spirit-guided leadership. Vurhangeri lebyi byi nga tifambisiki hi byoxe. A va tshembi, a va tiseketeli hi vutivi bya vona, a va tiseketeli hi experience ya vona, a va toloveli. They depend on the guidance of the Holy Spirit. Wenge hi nga va na torha, wenge hi nga navela, wenge hi nga hisekela to be guided by the Holy Spirit. Hi vonile vakwetsimi va ku hambanahambana, vaprofeta, tihosi ni van'wana na van'wana lava a va fambisiwa, a va leteriwa, a va kombiwa ndlela hi moya lowo kwetsima. Sweswi hi hanya enkarhini wa moya lowo kwetsima. Moya lowo kwetsima a ho fanele ku hi khongela hi ku ri a chika a ta hi le tilweni, u kona, u kwala. Ngopfungopfu eka munhu loyi a nga ponisiwa, loyi a nga tswariwa ra vumbirhi, moya lowo kwetsima u kona kwala ndzeni. Lexi lavekaka swi lava leswaku munhu a va a tiva ku n'wi thinta, ku hakasa. Hi vulavule hi bokisi ra mencisa, I'm sure loko ni nga hoxisi hi nga va hi vulavule hi rona last Tuesday kumbe hi kun'wana, okay, hi kun'wana. I Sonto liya yi nga hundza liya a ni ri ya ka Mfundhisi Mhlanga. Bokisi ra mencisi, hambiloko ri va na rihlathi rin'we, rihlathi leriya ri nga hisa nhova yikulukumba ngopfu. Potential, great potential, wonderful potential has been invested, embedded within that one matchstick. So andzeni ka n'wana wa Xikwembu n'wana na n'wana, moya wa Xikwembu kona in a form of a matchstick. It could be 2 or 3 or 4. You have it. It's in you. The potential to explode. And a number of gifts might be operational in your life. The challenge is to know how to release, how to ignite. The God, the Spirit guided leadership. Varhangeri kumbe vurhangeri, vatirhi lava leteriwaka hi moya lowo kwetsima. Mi nga ni byela leswi, a swi dingi ntsena timhaka ta ku va munhu a ri mutirhi ku va kha a tirhela Xikwembu ntsena. Even in your own life, personal life, the Spirit of the Lord would like also to assist you, because He is the comforter. He is the one that assists. When things become so difficult at times, He likes walking alongside that person that is having a difficult time in life and assist you. Spirit guided leaders. Philadelphia, we are laying the foundations for how we're going to serve the Lord next year. Of course, starting from now. Hi endla masungulo, hi aka masungulo foundation. It cannot be business as usual. Swi nge fani. Swi nge fani. Misava yi cincile. Swilo swi cincile. Na hina loko swi ta ka ku tirhela Xikwembu, ho fanele ku va hi cinca tigere. Movha wu nga fambi hi gere yin'we ntsena. Na hina we need to shift gears. We need to change gears. Now, namuntlha hi ya vulavula hi ndlela leyi moya wa Xikwembu wu rhangelaka, wu letelaka malandza ya xona kumbe vana va Xikwembu. Swi ta in a form of a question. How does the Spirit lead God's servant? How does the Spirit, or the Holy Spirit if you like, how does the Spirit lead God's servants? Moya lowo kwetsima xana wu letela kanjhani malandza ya Xikwembu? Loko kha ku tirhela Xikwembu wu letela kanjhani? La nga hlaya kona ka Job, Elihu u hlamula Job u ri, why do you contend with him? Why u kanetana na Xikwembu, u lwisana na Xikwembu? Hikuva Xikwembu a xi koloti munhu, a ku na loyi xi nga kota ku va xi va xi hlamula timhaka eka yena. U ri Xikwembu a xi le ku hlamuleni, u khongerile. Hey, Xikwembu xi vulavula hi tindlela ta ku hambana-hambana. God speaks in one way or another. God speaks in one way or another. So does the Spirit of God. Moya Xikwembu wu vulavula hi ndlela yo karhi na yo karhi. Hi marito man'wana, moya Xikwembu wu vulavula hi tindlela ta ku hambana-hambana. Okay, loko hi lava ku swi twisiseka, moya wa Xikwembu wu letela vanhu hi tindlela ta ku hambana-hambana. He gives guidance in many, many different ways. So now, la hi nga hlaya kona, Elihu u ri, loko Xikwembu xi ka xi vulavula hi ndlela yeleyo, xi langha nkarhi lowu xi vonaka ku ri vanhu at least va nga kota ku xi yingisa, va xi twa. Hi loko se va etlele. Hey, hina vanhu ha swi kota ku va busy, he? Van'wani a hi koti na ku mitana mara hi tshama hi kha hi vulavula. Hi tshama hi ri xikarhi ka vanghana. Loko vo ka va nga ti vanghana, hi to ho va yela ku ri va nga kona. Swi olova ngopfu ka van'wani ku huma va nghena la, va huma va nghena la. Leswi namuntlha, misava yi nga ti cincela, hambi loko munhu a nga yi physically, i ya hi nchumu lowu. Chata. A ka ha ri na xivundza, hambi munhu i le ka taxi rank, u vona yo ta. Swo tsandza hina ku ku. Mi nga ni byela problem yin'wana hi leyi. People are too busy in such a way that God has no chance of communicating vital importance, vital issues with them. They don't give him any time. Xikwembu a xi nyikiwi nkarhi because people are too busy. But now, God chooses when people are asleep at night, then he comes. Then xi tirhisa swivono swa vusiku na milorho. Hey, Xikwembu xa tirhisa na milorho hambiloko xi lava ku va xi vulavurisana na vanhu lava nga xi tiviki, xa fika ka vona hi milorho. Swi tele ngopfu Bibeleni sweswo. Swi tele swinene. Nebukadnezar na ku ri magandelo ya Xikwembu ya endlisiwa kwini a nga swi tivi, kambe a vona norho, hayi wun'we futhi, milorho yo hambanahambana. Xikwembu xi vulavula na yena. Se challenge hi leyi, Elihu u ri God speaks in one way or another. In dreams, visions of the night, but the problem is man does not always perceive it. That's the problem. Munhu a nga swi twi minkarhi hinkwayo, a nga swi twisisi minkarhi hinkwayo, mara Xikwembu xona xa vulavula hi ndlela leyi kumbe liya. Kambe vanhu, problem ya vanhu a va koti ku swi twisisa. N'wana a nga yimisa voko a ku ri Xikwembu, Xikwembu baba ndzi pfune ku twisisa, ku twa, ku yingisa loko u vulavula na mina. Xikwembu ndzi pfune ku kutwa loko u vulavula na mina. Samuel Ja a ri nga se tshama ri twa ku vulavula ka Xikwembu. Loko ri tlele Xikwembu xi fika, Xikwembu xi ku Samuel, Samuel. Jaha ri nga swi twisisi ku i Xikwembu xi vulavulaka, mara rito ri ri twile. Jaha leri ri kote ku twa rito, mara a hleketa ku i vitaniwa hi mani? Eli. A hleketa ku u vitaniwa hi Heli, Eli. Bulumuku a tsutsuma a ya ka Heli, a ku ha se ni fikile ku ni vitaniwile. Heli a ku hoyi a ni ku vitanangi, tlhela u ya tlela. A ka ha ri nkarhi walowu a ku fanele ku etleriwa, i va tlhela a ya tlela. Xikwembu futhi xi fika, Samuel, Samuel. A ku bulumuku, a ku se ni fikile ku hi ni vitanile. A ku hayi a ni ku vitananga, tlhela u ya tlela. Ra vunharhu loko se jaha ri tsutsuma ri ya ku hayi impela mpela this time ni swi twe kahle, mi ni vitanile bava. Se mukhalabye ka ku i Xikwembu xi vulavulaka na jaha hambileswi ri nga swi tiviki kumbe ku swi twisisa. Listen, Xikwembu xi nga vulavula na n'wina hi swiyimo swa ku hambanahambana mi nga koti ku swi twa na ku swi twisisa. Xikwembu xi nga vulavula na n'wina xi tirhisa vadyohi. Mudyohi a vulavula hi Xikwembu, na ye n'winyi a nga swi twisisi ku ri u swi vulela yini, mara o twa a ka a pfula nomba a swi vula. Loko ku ri mo endla leswi a mi fanele mi nga swi endli, a mi tshinya ku kasi wena a wu n'wana wa Xikwembu na? Swi nga endleka Xikwembu xi vulavula hi ndlela yeleyo, munhu a nga swi twisisi, a nga swi twi ku vulavula xona. Wenge Xikwembu xi nga hi nyika tindleve. In the book of Revelation, the word declares, blessed is he that has an ear. He has an ear. Let him hear what the Spirit is saying to the churches. Loyi a nga na ndleve a twe, a yingisi leswi moya wu swi byelaka tikereke. Moya wu le ku vulavuleni va ka hina, Wu le ku vulavuleni moya. More especially minkarhi leyo tika leyi. Minkarhi leyi swilo swi nga biha ngopfu, minkarhi ya ku wa, minkarhi ya ku backslide, God is still speaking through his spirit. May your eyes be open, may your ears be opened, so you may hear him when he speaks to you. Sometimes Xikwembu xi nga vulavula hi ricece n'wana wa n'wina wa 3 years. A vulavula swin'wana leswi ka mi nga swi hleketi ku swi vulavula hi n'wana leswi na. Mara loko ndleve mi na yona ya kota ku yingisa leswi moya wu swi byelaka vapfumeri, mi ta kota ku swi vona ku Xikwembu xi vulavula na mina. Oh my God, my God, my God. Swi nge endleki n'wina mi nga tshama la. Xikwembu xi tshame xi vulavula na n'wina. Xi vulavule na n'wina. Xi vulavule na n'wina. Even on a Sunday, xi vulavule na n'wina. Hambi entirhweni xi vulavula na n'wina. Ende ku humelela ka n'wina ku ta loko mi lemuka ku ri i Xikwembu xi vulavulaka, ivi se mi endla leswi rito ri vulaka swona entirhweni wa n'wina. Xikwembu xa swi tsakela ku mi gayida. Ekaya ka n'wina Xikwembu xa swi tsakela ku mi gayida. Exikarhi ka maxaka Xikwembu xa swi tsakela ku mi gayida. Minkama yin'wana Xikwembu xa vulavula hi swilo swo ka swi nga hanyi. Nchumu yo karhi loko u yi fosela i ku wa yi hlanganisa yi ala. Loko wo za eku kambirhi ka nharhu swi ala, futhi kambirhi ku tele ngopfu. Loko swi ala kan'we, ra vumbirhi u ve ku okay. Elihu u ri ka Job, Xikwembu xa vulavula. Xi vulavula hi milorho, xi vulavula hi swivona swa vusiku, but man does not perceive it. Loko Xikwembu xi vulavula, xi va xi lava ku va xi achieve yini? One, to give instruction. Loko vanhu va tlele, hayi loko vanhu va tlele ntsena, ni le ku fambeni. That's the reason why loko mi teka rendzo, loko mi nghena emovheni wa n'wina, sungulani hi xikhongelo, fambani mi kha mi khongela, tekani ti-kilometers to karhi, a ku ve ntolovelo wolowo. Tekani ti-kilometers to karhi mi kha mi khongela, mi khongela, mi khongela, mi khongela. To give you instructions. Two, even to rebuke, to turn people from their wicked ways. Ku ri hey, u nga hayi mahlweni. Three, to keep his soul from the pit, ku ponisa, ku mi ponisa. Phela van'wana a mi fanele mi nga ha hanyi, a mi fanele mi nga ha ri kona laha. Kambe moya wa Xikwembu nkarhi wun'wana wu dropa mihleketo yo karhi ku ha mi nga fambi hi rona patu leri, jikani mi famba yona. He loko mi famba, mi famba mi ya mi twa mahungu ku ha ti sale ti tolana hala. Yingiselani loko mi kha mi famba, kha mi drive, yingiselani. Moya lowo kwetsima wa swi kota ku va a nyika, a mi ponisa aka leswi lowo biha a lava ku va a swi endla hi vutomi bya n'wina. Okay, a hi teni aka tindlela ku ri xana ke moya lowo kwetsima u letela kanjhani? How does he lead his people? One, we need to lead a lifestyle of communion with God through prayer. Xikwembu xi ta kota ku hi letela loko hi hanya vutomi bya xikhongelo, vutomi bya vudyelwana na Xikwembu through prayer. We need to lead a lifestyle. I'm not saying kuri when you feel you are in trouble, then you can pray. No. Lifestyle. Na loko swilo swi tshamisekile kahle, even when things are running smoothly, lifestyle. Vana na nkarhi, risimu rin'wana ri ri, ngine thuva, ri thuva, ngine thuva lam, ngine ndhawu yam ya ku thandaza. A ku ve a lifestyle. Loko wu fika nkarhi wa kona, mi vhela mi byela ku ni kombela mi ni khomela katsongo, ni khomele katsongo ni ta vuya sweswi. Hambi loko spenda 30 minutes i nkarhi wa kona. Xikwembu xi kahle ngopfu. My God, my God, my God, my God. Xikwembu a xo ku bohelela ku ri wo fanele ku va hi khongela nkarhi wo karhi. Xikwembu xi rindzela wena u pima ku baba mina ni lava ku hlangana na n'wina hi nkarhi wo karhi. Xikwembu xi ku okay, hi nkarhi wo karhi, ivi amoyeni ku setiwa nkarhi. Ku setiwa nkarhi lowu matilo ya fanele ku ya pfuleka. Oh my God, my God. A mi swi twangi kahle ne? A mi swi twangi kahle. A mi swi twangi kahle. Ku setiwa nkarhi lowu matilo ya fanele ku mpfulekela. Ya mpfulekela. Umandindigamara shikati la kapara. Kalabaroboyotikeme. Ku setiwa nkarhi lowu matilo a fanele ku mpfulekela, ivi tintsumi ti va ready na ku koleka swikhongelo. Spiritual investments. Every word that you utter in prayer does not fall to the ground. It's captured. It's captured as a seed for future victory, future success, future protection. So now, nkarhi wolowo loko wu fika, kwa u va wu ri kona. U khongela, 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 khongela. Mi nge ni mi byela leswi. Na loko swo tika ku khongela, u nga khongeli less than an hour. Sungula ka awara u ya mahlweni. U khongela, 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 u heta. Swi fambile. Kwa pfariwa. Hallelujah. Amen. Ku ta futhi nkarhi wolowo kwa u yimeleriwile. Mi nge ni mi hlamusela leswi. Van'wana hi leswi va swi vulaka, va ri loko ku fika nkarhi lowu a va fanele ku va pfuka va khongela, swi ri hileswaku va twa va karhele ngopfu. Hi nkarhi wolowo va vona milorhonyana yin'wana leyi va kombisaka ku ri wa lahlekeriwa, wa luzekeriwa. Wun'wana u ri loko a hatlele a twa ku wa ka nchumu wo karhi, po me a pfuka. Xikwembu manje a khongela, khongela ku leswi a nga swi Xikwembu xi ku leswi i nga swi twa swa ku me i ku wa ka wena amoyeni. U shiftile aka level. My God. Oh yes, levels are different here. Just here, just here. We are in different, on different levels. A ti fani ti-level ta hina. Swi ya hi ku munhu u tirhe kanjhani. Ah, my God, my God, my God, my God, my God. Hey, a byeriwa ku ri leswiya mhelo u nga wu twa hi wena. You have shifted. You have shifted. Xikwembu a xi nga katekisa mani na mani. Instead of declining, may you increase. May your level increase. Phela, phela, phela. Ku tlakuka ka level swi vula ku tlakuka ka matimba, spiritual power, your fire power. Na xibamu xa le moyeni lexi xi khomaka hi leyi ya xikulukumbanyana, xi na distance yo antswa. Hallelujah. Hallelujah. Lifestyle. Very, very important. Very, very important. Hikuva vanhu va nga swi koti ku ti endlela, va nga swi koti ku va va hanya vutomi bya xikhongelo, va za va ya heta timali eka lava va nga tlharihela tlhelo, va tekela timali. Namuntlha va kona va ye Malawi, va fambile. Impela, impela, impela. I mfundhisi wa njhani? Wa tsotsi. He? A ku hayi, a ni nga yi helo, hayi. Bail ya 200,000. A ni nga helo, a ni nga helo. Kasi. And still mi ya kuma vanhu lava va ha landzelaka munhu wa ku i papa, i papa, i papa. Vanhu lavaya vutomi bya vona va byi investile aka swikhongelo swa jaha leriya. I jaha. Jaha. Moya lowo kwetsima lowu nga ndzeni ka hina u na ntirho lowukulu kuva swinene loko hi karhi hi khongela. Ange hallelujah. Now prayer elevates our spirits to the higher dimension of sensitivity and discernment. Prayer elevates our spirits to the higher dimension of sensitivity and discernment. Swi vula yini leswi? Xikhongelo xi endla leswaku emoyeni ya hina hi tlakusiwa hi ya ka levhele yintshwa ya ku kota ku twa na ku kota ku vona. Levhele yintshwa, sensitivity. Hi marito man'wana, loko Xikwembu xi vulavula hi kota ku hatla hi swi twa hi xipidi, hi ku hatlisa. Loko van'wani va nga swi twangi, va nga twangi nchumu, hina ha twa. Xikwembu xa vulavula, xi vulavula na mina. So now xikhongelo xi endla ku le ndzeni le mi va sharpened, mi va sharpened, mi endla leswaku ri mi kota ku va mi twa hi ku hatlisa. Andzeni moya ya n'wina ya kariha swinene ngopfu, ya kota ku twa yi sharp. Then number two, the Spirit of God might lead us by reminding us the word within our hearts. John 14 verse 26. John 14 verse 26. John 14 verse 26. The Spirit of the Lord might lead us by reminding us of the word that is within our hearts. That's the reason why you have to read the word. Read the word. Hlaya rito on a daily basis. Loko kha u hlaya, you are storing. U le ku storing. Hey, i matlhari lawa i ma storaka. Then moya lowo kwetsima, loko ku fika xiyimo laha u dingaka nhlamulo, ku tata verse yeliya, wo twa mihleketo yi tisa verse liya, i nhlamulo ya wena. Nhlamulo ya wena. Van'wani va ta ku va endla yini? Va tirhisa Bibele ku fana na tihlolo. Loko swi bihile, i ri i Bibele. Iva sweswi nga ta yi khavula swona verse a ku ha se Xikwembu xi vulavula na mina. A swi tano. Moya lowo kwetsima u tisa verse leyi, rito leri amoyeni, wu fika swi dzana, swi dona amoyeni tanihi nhlamulo. A hi nga hallelujah. Number 3, take care of your heart. You have to take care of your heart for the Spirit of the Lord to can lead you. Hebrews chapter 12 verse 15. Yiri hi nga faneni na Esau loyi a nga xavisa vuhosi bya yena, loyi a nga tekela swilo swa Xikwembu ehansi. Ivi futhi ku ya emahlweni yi ri, hikuva munhu loko a nga tivoneli kahle, ku nga za ku va ku mila rimintsu lero bava leri ri thyakisaka lavo tala. Take care of your heart so that the root of bitterness may not defile you, because a defiled heart cannot hear when God speaks. Munhu loyi a nga khunguvanyeka ngopfu, everything that he or she sees has been painted by that grief, that offense. Loko un'wana a khunguvanyisiwile hi wun'we kwala kerekeni, i ri kereke hinkwayo ya nzonda. A root of bitterness has emerged from within the heart of that individual. So now, for the Spirit of the Lord can lead you, protect your heart against the root of bitterness. Avoid all toxic information. Kuna information yo ka yi nga ri kahle leyi nga kotaka ku va yi thyakisa mbilu ya wena. Many innocent people are defiled by the root of bitterness. Be very, very careful. Number 4, you need to have both eyes and ears of the Spirit. This is very, very important. For the Spirit of the Lord can lead you, you need to have or to cultivate both the eyes and ears of the Spirit. Lift up your hand and say, Lord, open my eyes and ears of the Spirit. Lord, open my eyes and ears of the Spirit. Hallelujah. Then loko mahlo na tindleve swi nga tirhi, na loko Xikwembu xi vulavula a wu nga koti ku xi twa, loko Xikwembu xi ku kombeta a wu nga koti ku vona. Xikwembu xa swi kota ku va xi ku komba swilo leswi swi nga tumbela. Na loko ku ta munhu kwala mahlweni ka wena a ti presenta a ri munhu wa kahle swinene ngopfu, a ku hi nga tirha swin'we kahle kahle, hi nga tirha swin'we, mara loko u ri na mahlo ya moya kota ku vona, wa swi kota ku vona within, le ndzeni le khona, there is trouble here. A nga va ta na mali munhu loyi, but there is trouble. Hallelujah. Hallelujah. Leyi hi fanele ku ya hi hlaya leyi. 1 Samuel chapter 9 verse 15 ku ya fika verse 17. 1 Samuel chapter 9 verse 15 to 17. Lava va nga yi kuma a va hatli va hi hlayela 1 Samuel. Hi hlayeka hi mukhuva lowu hi Xitsonga 1 Samuel chapter 9 15 to 17. Hi xa tolo xa kona, loko Sawulo a nga se fika, Hosi Xikwembu a xi tivisile Samuele timhaka leti, xi ku: Mundzuku hi nkarhi wolowu ndzi ta ku rhumela wanuna la humaka etikweni ra Benjamini. U ta n'wi veka mufambisi wa tiko ra mina ra Israyele. Yimani kokwalaho, a heteni ka Xinghezi, hikuva Xinghezi xi vulavula hi ear. And hala mahlweni halaya xi tlhela xi kombisa timhaka ta ku vona. I swi swimbirhi leswi. Lava nga yi kuma hi Xinghezi hi hlayeleni yona. Tomorrow, yes, about this time. Oh, okay, sunguleni ku sunguleni. Oh, okay. 15, verse 15. Now the Lord had told Samuel in his ear. Yeah, that's right. And that's what says. The Lord had told Samuel in his ear. Oh my God, my God, my God, my God, my God. Which means that Samuel had an ear of the Spirit. Arnandleve ya moya. He had told Samuel in an ear. And then he said, a day before, yeah, Saul came, saying, Tomorrow about this time, I will send thee a man out of the land of Benjamin. Okay. And thou shalt anoint him to be captain over my people Israel, that he may save my people out of the hand of the Philistines. For I have looked upon my people, because their cry has come unto me. And when Samuel saw Saul, That's right, that's right. Yingisana. When Samuel saw Saul, understand this. It was not just an ordinary look. It was the look of the Spirit. Amen. Hallelujah, hallelujah. Because Samuel was not alone there. Others might have seen Saul, but they did not see him with an eye of the Spirit. Oh my God. May somebody receive the eye of the Spirit. May you receive the eye of the Spirit in the mighty name of Jesus. Hallelujah. So you may not be able, you may be able to can see differently. You will look at situation differently from God's perspective. Hallelujah. When he saw Saul, only one person saw in the Spirit. He saw the spiritual dimension of the whole situation. May somebody receive the impartation of seeing in the Spirit. Hallelujah. Even in your workplace, hallelujah, may you be enabled to see in the Spirit. Hallelujah. Hallelujah. Glory be to Jesus. Hallelujah. And what did God say? And when Samuel saw Saul, the Lord said unto him, hey, Behold, the man whom I spake to thee of, yeah, this same shall reign over my people. Okay. This is the man. Prophet Samuel had both eye and ear of the Spirit. Hallelujah. Glory be to Jesus. Hallelujah. Phela swilo leswiwani a ngo fanele ku famba mi swi tirhela kumbexani mi ya mi ya tsema kun'wani. The package, oh yes, they are found within the package of the Holy Spirit. The Holy Spirit who is in you is having everything. Everything. Mhaka ya kona is the ability to can take it out, to release it. Hallelujah. Amen. Glory be to Jesus. You need to have both eyes and ears of the Spirit. The Lord told Samuel in the ear. Hey, may God tell you something in the ear. Oh, hallelujah. May He tell you secrets in the ear. Hey. Okay, let me give you an example. Mani, vhiki leriya a hi ye a Pretoria. Then loko hi checka in a hotel. So then ku ve na nkulukumba n'wana wa a porter a khome trolley. Se a ni loko i ri laha Pretoria, nchumu lowu ku telaka i ku ri wo fanele ku dlambadlambanyana Xitswana hambiloko xi mikisa na Xipedi a swi na mhaka. So then swi ta nga ku mihleketo aka mhani ku ri munhu loyi u vulavula Xichangana. A va n'wi vutisanga vito ra yena, a va n'wi tivi, but God whispered in her ear that this man speaks Tsonga, Xitsonga, don't struggle. So hina lavaya hi ya swi thumba loko se hi kha hi nghena rhun'wini. Se loko hi kha hi vulavurisana se kasi ma vulavula na. You are so blessed if you are born again. If you are a child of God, you have the seed. You have the indwelling spirit within you. Should any need arise, look inside. Hallelujah. Your help will not come from the north or the south, from within. From within. My God. This is the most important aspect of being led of the Spirit of God. Number 5, the last one. Sometimes God uses a still small voice in the same way. The same way. Still small voice. Still small voice. Xiritwana xa kona a xi aggressive. A swi fani na nkarhi lowu ya Muxe a vulavula na Xikwembu entshaveni. Ku ba rihati, ku dzinda, ku ninginika misava. No. Xikwembu xi vulavula ana vhele hi moya wa xona. A still small voice. Rito ra kona, xiritwana lexi a xi ku dominate ni, a xi ku harazi, xi ta kahle, xi thya timhaka kahle kahle. Wo fanele ku va na ndleve leyi kotaka ku yingisa. Hallelujah. Now, should it happen that you don't know what to do? If you don't know what to do, wait and listen. Wait and listen. And most of us do not wait. We run to our friends, we run to this quarter, and then from this one to that one, trying to find some help. But may I advise you, if you don't know what to do, wait and listen and say, Spirit of the living God, show me the way. Show me the way. A yimbelela minkarhi yin'wana ku ri, show us the true way. Show us the true way. Oh, show us the true way. Show us that. Show us the true way. Oh, show us the true. Oh, show us the true way. Show us. I plenty Isaiah chapter 30 verse 21. Show us the true way. Show us the true. Oh, show us the true way. Show us the true. Show us the true way. Show us the true way. Show us the true way. Ihlaleni yona. Isaiah 30:20. Isaiah 30 verse 21. Isaiah chapter 30 verse 21 ihleka hi mukhuva loyi Xitsonga. Loko mi tshuka mi hambuka endleleni, mi ya exineneni kumbe eximatsini, mi ta twa rito leri taka hi le ndzhaku ka n'wina ri ku, ndlela hi leyi, khomani yona. Ketani kambe hi fika makumu manjheni. Hi fika makumu manjheni. Loko mi tshika, loko mi tshuka mi hambuka endleleni, mi ya exineneni, kumbe eximatsini, mi ta twa rito leri taka hi le ndzhaku ka n'wina, hi le ndzhaku, ri ku, ndlela hi leyi, khomani yona. Hayi, why rito leri ri nga twaka leri huma ehenhla kumbe mahlweni, ri ta hi le ndzhaku? Why? Tsundzukani leswi, vana va Israyele loko va karhi va khupuka lwandle ro tshwuka, langavi ra ndzilo ri sukile mahlweni ka vona ri ya endzhaku. A ku na ntirho wukulukumba kwalaho lowu a wu fanele wu tirhiwa, ri ya endzhaku, ri ku ndlela hi liya, yena mahlweni. Mhaka ya kona i ku ri a ku na valala. Hi marito man'wana, loko Xikwembu xi nyika ku lerisa lokuwani, xi ri u nga vileli hi le ndzhaku, I have taken care of it. A ku nga ta va na nchumu xi nga ta ku juma. Hallelujah, hallelujah. Swa wena i ku ya. Hallelujah. Sukela liya ya le xineneni, eximatsini, khoma ndlela hi leyi, u ta humelela, u ta hlula, vana va wena va ta hlayiseka, u ta hlayiseka na wena, u ta humelela, bindzu ra wena ri ta humelela, swi ta famba kahle. Ndlela hi leyi, khoma yona, ndlela ya xikhongelo, ndlela ya rito. Stand to your feet, all of you. Ndlela hi leyi, khoma yona, ndlela hi leyi, khoma yona. Stand to your feet, shout to the Lord, start praying and say, Lord, show me the way, show me the way, show me the true way. I'm ready, Lord. Talashaka parabaya. Show me, Lord, show me, Lord, show me, Lord. Hula shaka para halala barama yatama handindama baraka paya hasangaraba yatamaya hasaka paparaka yatama. Show us, Lord, show us, show us, show us, show us, my God. My God, my God, show us, Lord. Show us, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Hula baroba ya metepe. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Halabarakasha. Spirit of revelation, spirit of revelation, reveal, show them the way, show her, show him, show him. Hilabarabayatamaya, halabarokotemebe, akataparabayama, alabarabayatama, asagaparabayama, asakapaparabayama. Show them, Lord. Show them, show them. Ulabakotemeya, ulabarakapiatama, azakaya pirakatama, halakapitepere, azikapepereketima, halabarabayama, atapaparakayatama, atakaparakayatama. Lift up your hands, lift up your hands, lift up your hands. Hallelujah, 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 hallelujah. Some of you here, you don't even know which way to go. You don't even know whether it's the right hand one, the left hand one. Hallelujah. May the Lord show you the way. May you hear the voice. May you hear the voice giving you the direction. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You're not gonna get lost. The Spirit of the Lord is within you. Hallelujah. May He open your ears, ears of the Spirit, so you may hear Him when He directs you. Glory be to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Oh. Risimu ri ri mhisi va yi kuma lava hambukaka, ku nga vi na un'we loyi a nga ta hambuka, ku nga vi na un'we loyi a nga ta kumiwa hi mhisi. Oh my God, my God, my God. A yi pfuleke ndlela, a yi pfuleke ndlela, a yi pfuleke ndlela, ndlela ya ku huma ka xiphiqo xexo a yi pfuleke. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. N'wana wa n'wina luya a yi n'wi pfulekele ndlela. May the Lord make a way where there is no way. Glory be to Jesus. Hallelujah. Hallelujah. If I live the holy life, shun the wrong and do the right, I know the Lord will make a way for me. Yes, for me. If I leave the hall and shun the wrong and do the right, I know the Lord will make, He will make a way for you. Oh, only if I live the holy life and shun the wrong and do the right, I know the Lord will make a way for me. Oh, only if I live the heart then shun the wrong and do. Oh, I know the Lord will make a way for you. Oh yes, for you. I know the Lord will make a way for you. Oh, only if you leave the heart then shall. Oh, and I know. Oh, oh. Father, we thank you. We thank you for the spirit of revelation. We thank you for the spirit of guidance. We thank you, Lord, for the spirit of empowerment. Mikaro damaya shinketeme zikatila la parokashe. Azikala parotomashi. In Jesus' name. Ku nga vi na wun'we exikarhi ka lava vana va wena loyi a nga ta lahleka, hambi ku ri ndlela ya xinene kumbe ya ximatsi, loko yi nga ri yona a nga teki yona. A twi rito leri nge hi leyi, khoma yona, khoma yona ndlela ya xikhongelo, khoma yona, khoma yona ndlela ya ku hanya na Xikwembu, khoma yona, khoma yona. A lava leswaku hi twisisa ku ri Xikwembu xi le ku endleni ka swilo swintshwa. Ni mi byeri ku ri Xikwembu xi le ku endleni ka foundation ya mafambele next year, mara hi sungula swo sweswi. Ni kombela leswaku tidyondzo leti fambani mi ya pfula Bibele, mi hlaya, mi hlaya, mi khongela hi swona, mi hlaya, mi khongela hi swona. Mfundhisi KD va hlamusela leswaku ri ti-message ma rhumeriwa tona ka WhatsApp.